Baiklah, jam sekarang sudah menunjukkan 2.30 petang. So, kita boleh mula, Puan Haja. Cikgu, Ya, Ustaz. Ya. Cikgu Nancy sudah ready? Iya, ready sudah. Boleh sudah. Baik, selamat petang dan salam sejahtera. Salam Sabah hebat. Katakan tidak kepada nomor 16. Katakan ya kepada 10 terbaik. Yang berusaha, Puan Haja Jumda Haji Darwis, menolong pengarah unit TMK, Sektor Pembelajaran Jabatan Negeri Sabah, selaku penyelaras mata pelajaran Asas Sains Komputer Negeri Sabah, pegawai-pegawai JPN Sabah, semua pegawai PPD JPN Sabah, Cikgu Nancy Joseph selaku penceramah kita pada petang ini, guru-guru, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bertemu kita pada petang ini dalam perkongsian amalan terbaik bertajuk Jamboard. Okey, saya difahamkan tetamu kita tidak dapat bersama pada hari ini, ya, iaitu Tuan Haris dan juga tidak dapat bersama kita. Jadi kita teruskan dengan agenda kita lah pada petang ini. Okey, baiklah, untuk meneruskan agenda kita pada petang ini, kita bersama dengan Cikgu Nancy Joseph dari SMK Gun Sanat 2 Keningau untuk berkongsi ilmu berkenaan dengan Jamboard. Ya, dipersilakan Cikgu. Oke, terima kasih. Kita punya moderator. Saya tes dulu. Soundnya boleh dengar kan? Oh, boleh. Boleh, Cikgu. Okay. Ya. Oke, jadi saya terima kasih kepada Tuan Moderator, Cikgu Piong Chong Fat dari SMJK Chonghua, Tenom. Terima kasih kepada unit TMK JPNS karena memberi saya peluang untuk berfungsi pada petang ini tentang Jamboard. Dimohon saya share saya punya entire screen lah. Oke, boleh nampak Bakat? Oke, boleh nampak. Oke, jadi saya teruskan saja dengan Jamboard. Ini topik ini dia sangat-sangat direct punya, dia straightforward punya topik, dia tidak perlu special punya skill, tiada technical skill, tiada kemahiran yang khusus, semua orang pun boleh buat. Oke, saya teruskan saja. Jadi sebelum itu saya kasih kenal dulu lah apa ini Jamboard. Jamboard ini adalah aplikasi di bawah Google lah, Google Apps. Kalau kita tengok nama dia Jam bermaksud kita kasih compact semua benda di dalam satu tempat yang macam inilah seperti dalam paparan ini. Dia punya konsep sebenar adalah kita Jamboard ni sebelum tuas, Jamboard ni dia popular sangat-sangat dia punya penggunaan sangat pesat pada musim kita PDPR yang lalu di mana kita buat online punya kelas, online punya teaching. Mungkin ada yang berpikiran Jamboard ini tidak lagi relevan sekarang sebab kita bersemuka sudah. Tapi sebenarnya dia sangat-sangat relevan, dia masih boleh guna karena dia punya konsep adalah dia mau menukarkan whiteboard yang di kelas itu kan physical whiteboard seperti yang di dalam gambar ini kan kita pakai whiteboard. Sebenarnya dia masih boleh guna lah
itu Jamboard, kalau kita tengok gambar yang ini, dia macam biasa juga. Dia macam whiteboard yang macam di kelas juga. Cuma apa beza dia? Kita guna peralatan elektronik lah. Oke, nanti kita tengok satu-satu. Jadi kita, kenapa Jamboard? Jadi kita tengok itu whiteboard, kan physical whiteboard yang di kelas itu kita tengok dia punya kelemahan lah. Kalau kita tengok di sini kan yang pertama kita perlu menggunakan marker pen lah. Marker pen, di mana marker pen ini dia mungkin setiap 3 hari kita kena beli kan, marker mungkin ambil memakan kos lah. Dan satu lagi dia kesan kepada alam sekitar karena material marker pen itu dari plastik. Plastik itu maksudnya dia punya sumber plastik itu dia tidak sustainable kan, jadi dia ada kesan kepada alam sekitar. Yang kedua, di whiteboard itu kita perlu padam dia kan, jadi memadam itu saja pun kita perlukan masa. Yang ketiga, kita perlu menulis petikan atau ayat yang panjang atau melukis gambar raja yang kompleks. Ini juga dia memakan masalah. Nanti kita tengok satu-satu lah. Oke, yang keempat ini dia cakap tidak boleh save dan tidak boleh menyokong teamwork. Oke, yang ini kalau kita tulis-tulis di whiteboard kan, bila kita padam hilanglah sudah dia. Dan satu lagi dia tidak menyokong teamwork, maksudnya kalau di Jamboard ini mungkin teamwork nih maksudnya yang kita suruh pelajar pergi menulis di depan. Mungkin oke lah juga kan, cuma dia tidak begitu efektif lah. Dia tidak begitu fleksibel. Dan ini membawa kepada masalah penyimpanan lah dan kolaborasi. Oke, yang kelima adalah ruang yang terhad. Maksud dia di whiteboard itu dia mungkin kita tidak boleh kasih compact, kita tidak boleh letak semua benda di dalam yang berkaitan pada satu masa itu. Jadi menyebabkan kita punya penyampaian dia kurang efektif. Oke, saya teruskan saja. Oke, jadi kita tengok dia punya, saya tidak tahu apa dia punya term lah, tapi saya guna fungsian saja. Jadi kalau whiteboard yang physical whiteboard ataupun yang traditional punya whiteboard, kita ada papan tulis kan, lepas itu kita ada marker pen, lepas itu pemadam. Kita ada cuma 3 nih lah, yang paling basic. Oke, di mana kalau kita guna Jamboard, selain kita ada pen dia pun ada, nanti kita tengok satu-satu. Dia ada pen, ada pemadam, kita boleh letak sticky notes, kita boleh letak shapes, kita boleh type text, dan ada laser. Nanti kita tengok satu-satu. Oke, how to Jamboard. Oke, ini saya kasih tunjuk itu Jamboard. Sebelum itu Jamboard, apa yang saya sudah cakap tadi, dia adalah Google Apps. Dia adalah aplikasi yang dibangunkan oleh Google. Jadi asal Google kita terus terpikir itu cloud. So setiap apps di dalam Google dia sebenarnya menggunakan konsep cloud. Oke, setting itu, sorry ya. Saya terus pergi itu Jamboard lah. Sebenarnya Jamboard dia boleh buka terus sejak dari sini. Di sini pun dia boleh terus buka. Tengok di sini ya. Whiteboard dia cakap sini. Is that the new whiteboard? Sorry, dia macam lambat. Jadi ini yang saya cakap tadi pasal collaboration. Yang ini
dia boleh, kita boleh bagi akses lah. Di inilah itu whiteboard. Kita tengok di sini. Kita tengok satu-satu lah. So di sini dia punya simple saja. Di sini ada pen. So dalam pen ini dia ada banyak jenis. Yang ini pen, ini marker pen, ini highlighter. Kamu boleh explore lah masing-masingnya. Dan dia ada brush. Jadi kamu boleh nampak lah dia punya beza. Kalau pen kita boleh tukar dia punya color. Ini kalau pen boleh tukar lah, boleh explore masing-masing boleh explore. Oke, lepas itu kita ada eraser untuk padam. Lepas itu kita ada selector. Selector ini yang macam biasa lah. Lepas itu kita boleh buat sticky notes. Mungkin macam ni lah kan. Kita boleh letaklah apa-apa sticky note. Boleh letaklah apa-apa. Mungkin hari ini kita punya objektif pembelajaran ini. Lepas itu kita punya kriteria kejayaan yang macam itulah terpulang kepada kamu lah. Oke, lepas itu kita boleh add image. Ini add image kan kita boleh browse macam biasalah, drag and drop pun boleh. Kita boleh copy, kita boleh paste juga. Ini kalau yang nantilah saya tunjukkan kenapa bagus ini image ini kan. Contohnya kalau kita ada carta alir kan kalau ESG, kalau ini kita perlu tulis satu-satuan tuh carta alir. Kalau kita guna ini kita boleh copy paste saja terus. Jadi dia jimat masa. Jadi apa yang kita perlu buat di Jamboard ini kita hanya perlu remark saja. Tulis-tulis macam itu. Nanti saya tunjuklah contoh yang saya pernah buat. Oke, lepas itu kita ada shape. Nah, shape ini yang ini sajalah dia ada. Dia agak limited lah. Oke, lepas itu kita boleh type text lah. Macam biasa. Oke, lepas itu kita ada laser. Laser ini beza dia dengan pen, dia boleh hilang gitu. Contohnya kita mau tunjuk begini, oke, dia boleh hilang sendiri. Oke, lepas itu kita tidak perlu padam dia. Contohnya kalau penuh sudah, kita boleh pergi page baru saja. Oke, pergi next page, tidak perlu padam. Dan yang lain-lain kita boleh, ini more action, kita boleh download dia. Kita boleh download SPDF. Jadi mungkin ada yang kita boleh share di kelas, grup kelas. Lepas itu kita boleh share yang ini. Kita boleh bagi akses lah. Kita boleh akses tuh dia ada banyak jenis, sama ada kita mau view saja ataupun mau dia editor. Kalau kita bagi editor, disitulah berlaku itu yang saya cakap tadi, teamwork. Oke, saya rasa itu saja dia. Sama kita boleh set dia punya background lah. Contoh kita mau background macam ni. Simple saja. Oke, yang setakat ini boleh Bapak? Oke, Ba. Oke ya. Oke, saya teruskan. Saya punya slide. Oke. Di ini dia punya inilah apa yang kita nampak tadi kan. Oke, ini yang selama ini saya guna itu Jamboard kan. Jadi nantilah saya tunjuk macam mana dia punya integrasi. Memang dia ada perkakasan dia lah guna-guna. So ini yang di kelas lah. Kalau kamu nampak ini sebenarnya saya letak di whiteboard lah. Jadi saya guna itu. Dia punya konsep adalah macam tuh Jamboard saja. Jadi kamu nampak nih kan di atas nih kan. Saya boleh sampai di sini biarpun saya ini kategori yang rendah kan mana sampai di sini. Tapi bila saya pakai itu Jamboard, saya boleh menulis sampai sini di atas. Tapi nanti saya kasih tunjukkan macam mana. So ini yang penting lah, ialah apa-apa saja aplikasi yang kita guna, dia mesti ada integrasi perkakasan lah.
Jadi asal ada apps, kita mesti ada komputer lah kan. Oke, jadi kita mesti ada komputer, lepas itu kita ada tempat kita menulis kan. Di kelas itu kita ada whiteboard, lepas itu kita ada marker pen. So kita perlu ada pen untuk guna itu Jamboard. Kita perlu satu electronic pen lah. Lepas itu yang satu lagi, kalau yang sekarang kan kelas bersemuka, so kita kena ada LCD projector lah. Lepas itu ada juga, kan ini komputer dengan drawing tablet ini. Drawing tablet dia akan, it comes with the touch pen lah. Tapi ini kita boleh combine dia. Ada peranti yang dia satu kali terus. Dia punya, kita panggil tablet komputer. Nah, maksudnya komputer itu dia adalah touch screen dan dia ada pen. Oke, yang ini boleh paham bahkan? Oke, saya teruskan saja. Oke. Kelemahan whiteboard, kita pikir dia punya kebaikan lah. Kebaikan Jamboard ini sebenarnya ya terbalik kepada itu kelemahan itu physical whiteboard lah. Jadi kalau ini Jamboard kita tidak perlu pakai pen ya. Kita tidak perlu pakai itu marker pen lah. Lepas itu tidak perlu pada kita tidak perlu menulis petikan ayat yang panjang, melukis gambar raja yang kompleks. Sebab yang ini kalau kita ada petikan ataupun ayat yang panjang-panjang kita boleh copy paste sejak di Jamboard. Dan kalau kita ada gambar raja yang kompleks, kita boleh copy paste sejak dia. Jadi dia menjimatkan masa. Oke, yang ini tidak boleh save dan tidak boleh menyokong teamwork. Oke, yang ini di Jamboard tuh yang macam tadi saya tunjuk dia memang boleh save lah, kita boleh save dia. Jamboard ini dia adalah cloud based, jadi kita boleh simpan dia di cloud. Semua pun tahu apa itu cloud kan? Jadi kita boleh menyelesaikan masalah penyimpanan dan yang itu teamwork tadi. Oke, ruang yang terhad. Oke, ruang yang terhad. Kalau ini Jamboard, kalau ikut yang dia cakapkan, Jamboard ini dia ada satu resolusi yang quality dia pun agak tinggi lah. Bukan lagi agak tinggi, memang dia sangat berkualiti di mana dia punya pixel counts 4K, dia cakap 4K. 4K itu maksudnya pixel count across. Maksud dia from kita punya screen from left to right dia ada 4K ataupun 4000 pixel counts. Jadi dia sangat besar lah. Kita kasih zoom dia pun dia tetap masih dia tidak pecah. Dia sangat berkualiti dia punya paparan. Oke, saya tidak cakap juga lah ini Jamboard ini dia sangat perfect. Ada juga lah kelemahan dia. Salah satu adalah capaian internet sebab memandangkan dia adalah cloud based, dia memerlukan capaian internet. Jadi kalau kita di kawasan yang mungkin ada masalah capaian internet, dia ada masalah lah. Satu lagi kos yang tinggi. Kenapa kos yang tinggi? Sebab yang tadi kan dia ada kita perlu ada perkakasan lah yang macam tadi saya cakap tuh. Kita perlu ada dia punya drawing tablet, kita perlu komputer, kita perlu LCD punya projection. Oke, kan tadi saya cakap dia capaian internet, tapi kita tidak apa, kita boleh guna ada similar apps yang dia offline pun. Oke, salah satu contoh similar apps itu Jamboard adalah yang saya biasa guna OpenBoard. Kita tengok OpenBoard, nanti saya bagi link lah, boleh download lah.
Oke, Mas, di mana mau dapat itu Jamboard? Kita type saja jamboard.google.com. Jadi kita klik ini new jam saja. Jadi dia akan keluar yang macam tadi, yang saya kasih tunjuk tuh modul yang tadi tuh. Nah, yang ini. Tapi saya kasih tunjuklah apa yang saya pernah buat. Siapa macam ini. Nah, ini kalau ajar maths lah. Tidak payah lagi kita lukis-lukis begini. Terus kita copy paste saja. Jadi dia menjimatkan masa. Macam nih. Oke. Yang tadi yang saya cakap pasal similar apps. Similar apps yaitu open board dah. Oke, ini adalah open board. Sama juga, dia macam tuh Jamboard juga tadi, cuma dia tidak perlu online lah. Wah, ada yang, kenapa yang ini ya? Sorry ya. Sini, Chris, dari sini. Oke. Ini dia punya similar apps. Ini tidak perlu online lah. Kita di komputer kita, lokal komputer. Kita boleh buka dan kamu boleh install lah sendiri. Nanti saya bagi itu link. Dia di sini dia punya banyaklah tools yang dia ini. Pen, ada eraser, ada inilah kamu boleh explore sendiri. Yang ini pun sama juga, boleh add pages. Oke, nanti lepas itu saya mau share pasal yang tadi yang hardware itu yang kita perlu integrate dengan ini Jamboard. Jadi kita pergi di Shopee pun ada jual. Sorry. Di type saja itu drawing tablet. Dan memang ada banyak lah di sini di Shopee dia ada. Kalau macam yang saya punya itu yang saya pakai dia kurang 100 ringgit lah harga dia. Tapi saya memang boleh pakai sampai sekarang. Saya masih guna lah. Saya pergi kelas pun saya guna. Inilah ada banyak, kamu sendiri tengok lah. Jadi dia punya specs pun dia ada juga kasih tahu nih. Boleh baca dia punya review. Drawing tablet. Coba kita tengok yang satu. Nih. Yang ini kita akan connect di komputer kita lah supaya kita boleh menulis tempat kita. Dia adalah sebenarnya peranti input lah. Peranti input di mana macam mana kita input dia kita pakai pen. Oh, yang ini wireless. Oke, satu lagi itu yang LCD projector. Ini guna di kelas lah. Macam yang saya punya, saya pakai Epson EBE10 kah? Epson. Tengok dulu lah. Oh, ini ada. Kalau sekolah kamu ada bekal kan oke lah. Tapi macam sekolah saya tiada lah. Di lab pun tiada, jadi saya beli sendiri. Tapi kalau LCD projector nih, kalau kamu mau beli, kamu kena tengok lah dia punya ini lah.
paling penting kamu tengok dia punya lumens lah, sebab classroom ini dia perlu yang terang punya. Jadi lumens nih sebenarnya dia adalah unit untuk cahaya lah, keterangan cahaya. Jadi ini IBIT ini oke sudah nih, dia terang sudah. Kita mau yang terang sebab di classroom kan dia ada apa yang kita panggil sebagai ambience. Jadi ambience maksudnya kita ada cahaya dari luar, kita ada cahaya lampu. Jadi kita tidak mau cahaya dari luar itu dia lebih dominan. Jadi kita mau itu LCD punya projection, dia punya cahaya itu lebih dominan dari cahaya-cahaya yang dari luar. Di 3600 lumens ini dia memang terang sudah. Yang ini yang saya rekomen lah. Lepas itu saya rasa itu sajalah untuk Jamboard. Memang sangat-sangat ringkas ini Jamboard. Jadi kamu ada soalan? Halo. Iya. Ada soalan? Ini saya nak tanya, kalau macam kita ini kan direkam, Mbak? Dia boleh rakam kan ya? Halo? Sorry ya, yang rekam apa nih? Kita mau rekam yang kita punya screen. Macam kan time kita macam mengajar tuh kan, kita guna Jamboard, kita terang sambil kita terangkan, Mbak. Oh, boleh. Memang boleh rekam. Windows punya kita tekan itu Home plus G. Oh, Home plus G ya? Ya, memang boleh rekam kita punya screen. Jadi siapa yang mengajar mau buat YouTube begitu kan mengajar Nah, di iyalah macam YouTube, begitu kan. Boleh kita kan? boleh. Iya, memang boleh rekam. Tapi kita kena pakai kita punya lah macam sound tuh kita kasih input pergi dalam lah begitu. Tidak juga kita punya bercakap, kita boleh apa voice over juga lah ikut kamu punya masing-masing punya cara lah. Kita boleh voice over kah, ataupun kita terus kasih masuk kita punya mikrofon punya ini. Kalau kita letakkan kita punya di dalam macam sebab ada saya tengok satu video itu dia macam boleh letakkan kita punya muka di situ tapi dia dalam format video lah. Oh, itu kita kena guna apps lain lah, contohnya OBS. Kita guna Filmora kah. Sebab Oh, tapi yang Jamboard ni tak boleh lah. boleh. Kita rekam screen kita macam biasa. Oh, screen itu kita rakam screen PC itu. Iya. Oh, begitu. Bukan kita gunakan apps yang apa Jamboard itulah. Jadi kalau kita mau buat video, mungkin yang kawan-kawan kita yang lain, dia orang ada biasa buat yang video tuh kan, mungkin dia orang boleh recommend apps lah. Itu kita kena ada tambahan apps lah untuk buat tuh video pula. Video lebih kepada video editing ya. Oke, ada soalan lagi? Halo, ada soalan lagi? Cikgu-cikgu sekalian, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kalau tiada soalan, jadi Cikgu Nancy sudah memang
itu silakan yang mau dikongsikan. Macam ada link activity tu, Cikgu Nancy, apa tu ah? Sudah cuba tadi? Link activity. Bukan, dekat message tu macam ada satu apa tu page untuk sorry. kita conteng-conteng. Sudah kan tu atau saya termiss? Sorry. Oh, yang ini kan, ya ada. Ini memang kalau kita di Google Meet, semua pun boleh akses ini. Nina, boleh tengok di sini ya. Saya punya screen masih sharing bahkan. Coba tekan yang ini. Dia kalau GM, kalau ada open itu Jamboard kan, semua yang peserta di dalam GM tuh dia boleh edit itu Jamboard. Dia boleh tekan di sini. Boleh nampak bahkan paparan saya yang ini ya. Boleh klik Ya, di sana. boleh. Jadi itu maksudnya collaboration lah. Kita boleh teamwork punya nih. Oh, maksudnya pelajar boleh Iya, buka melalui link inilah dan untuk iya, conteng di bot yang sama. iya. Gitu. Macam di kelas kan kita suruh orang pergi menulis di depan, sama juga lah Jamboard pun begitu. Jadi murid-murid kena perlu ada apps juga ah? Tidak perlu sebab ini Jamboard dia memang cloud based punya, dia online punya apps lah. Dia orang boleh akses guna dia orang punya Google account lah. Oh, maksudnya murid tidak perlu ada itu device untuk pen apa tadi itu? Pen. Boleh guna handphone kan, di handphone ini pun boleh juga guna. Oh, dia boleh guna handphone kan? Iya. Kalau tidak silap ada dalam D5 tu kan? Iya, D5 pun sebab semua murid pun ada account D5 kan? Ya, betul. Jadi dia sebenarnya boleh juga kita guna untuk kelas bersemuka, macam pembelajaran hybrid lah itu kan. Ada yang online, ada yang Oke, ada soalan lagi? Cikgu-cikgu lain mungkin ada soalan yang mau ditanya mengenai dengan Jamboard. Macam tiada sudah tu Cikgu Piong, sebab mungkin guru-guru kita ni sudah pakar kan dalam ini, tapi kita cuma kongsikan semula lah untuk refreshing kan. So kita sebab untuk tajuk ni pun sangat simple, okay, dan mudah dipelajari. Jadi mungkin kita boleh tamatkan awal lah ya bagi memberi ruang kepada rakan-rakan yang berpuasa. Mungkin ada yang mau membazar sudah. Okay, Atau ada Cikgu Terry nak kongsi sama-sama di situ? Tidaklah. Okey, Zakato. Okey, jadi kita ucaplah terima kasih kepada Cikgu Nancy dari atas perkongsian ilmu sebentar tadi. Okey, semoga kita dapat mengaplikasikan kameran ini
di dalam pengajaran dan pembelajaran anak-anak murid kita di sekolah, ya. Jadi seterusnya saya mempersilakanlah kepada Puan Hajah untuk rumusan tentang PLC kita pada petang ini. Dipersilakan. Okey, terlebih dahulu terima kasih kepada Cikgu Piong ya. Selaku Task Force PPD Tenom ya, menggantikan Cikgu Wong. Jadi alhamdulillah PLC kita pada petang ini berjalan dengan lancar. Tajuk yang disampaikan juga sangat popular ya, dan ada kaitan dengan tugas kita sebagai guru ICT. Okey, kepelbagaian dalam PDPC ataupun PDP sangatlah diutamakan bagi menarik minat murid kita yang belajar sekaligus kita juga sebagai guru dapat mencapai objektif pengajaran kita. Ya, melalui kepelbagaian strategi ataupun kaedah pembelajaran itu adalah satu yang sangat digalakkan lah ya bagi menarik minat murid kita di kelas ataupun di semasa online. Okey, apa yang sangat membanggakan JPN ya, khasnya unit TMK dan AM-nya sektor pembelajaran adalah kebolehan guru-guru ASK yang serba boleh, ya, di mana dapat melaksanakan tugas bukan sekadar mengajar tetapi boleh mengendalikan majlis seperti moderator kita pada petang ini, pada hari ini, dan moderator yang sebelumnya juga ya. Okey, keterampilan dan komitmen guru-guru penceramah juga sangat membanggakan. Ya, semoga amalan seperti ini akan berterusan. Jadi untuk tahun hadapan ya, keterlibatan semua guru ASK amatlah digalakkan. Okey. Jadi jangan pula lepas ni ramai yang tidak mau mengajar ASK lagi. Okey. Sebenarnya di sinilah kita tunjukkan ya kebolehan kita serta usaha kita sebagai guru untuk menyumbang bakti kepada negeri kita, kita punya jabatan pendidikan, okey, serta kita boleh juga menunjukkan kelebihan kita tu dari segi apa, so kita boleh kongsi dengan rakan-rakan kita. Ya, kita sebagai maklum untuk makluman juga untuk petang ini saya dimaklumkan bukan sahaja guru-guru ASK yang ada bersama kita, mungkin ada guru-guru dari subjek lain ya yang meminta izin tadi. Jadi saya benarkan mereka masuk belajar sebab mereka pun sama-sama seperti kita juga guru ingin belajar. Jadi amalan itu sebenarnya amat digalakkan dan terima kasih kerana sudi belajar menimba ilmu sama-sama bersama guru-guru asas sains komputer. Jadi untuk rumusan PLC pada petang ini ialah kerjasama dan kebersamaan ya guru-guru ASK dalam sesuatu program sangat memberangsangkan serta menunjukkan semangat kekitaan. Okey, semua guru-guru ASK kalau tidak salah juga ya guru-guru yang ada di sini juga sangat memberi kerjasama. Jadi kalau boleh amalan ini kita kekalkan dan kita teruskan. Jadi secara keseluruhannya ya, saya sangat suka dengan cara Cikgu Nancy ya bercakap sangat jelas dan lemah lembut. Okey. Jadi terima kasih banyak kepada Cikgu Nancy dan Cikgu Piong atas kerjasama yang diberikan pada petang ini ya. Tanpa anda berdua, mungkin PLC kita tidak akan berlangsung. Okey, akhir kata saya selaku wakil JPN ya mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang hadir. Dari saya, selamat berpuasa kepada yang beragama Islam dan selamat berbuka tidak lama lagi. Dan semoga apa yang kita pelajari, seperti kata Cikgu Piong tadi, semoga apa yang kita pelajari pada hari ini memberi manfaat kepada diri kita dan juga anak-anak murid kita. Okey, sedikit makluman untuk PLC pada bulan depan ya kemungkinan akan ditunda kepada tarikh yang akan ditetapkan. Ya, memandangkan kami unit TMK akan bergerak ke Pantai Timur untuk pemantauan untuk bimbingan ya SKPMG 2 sekolah-sekolah di Sempurna, Kunak, Lahadatuk dan Kinabatangan. So kepada yang sekali lagi ya,
kepada yang akan balik memandu nih, berhati-hati sekarang nih kalau yang di KK tak tahulah di daerah lain sangat jam, okey? Sebab semua sudah bekerja seperti biasa, sekolah murid-murid pun sudah bersekolah dengan seperti biasa, tidak ada lagi penggiliran, jadi keadaan sangat sesak lah ya. Yang di KK tahulah tu macam mana. Okey, jadi sebelum kita bergambar, saya selaku wakil JPN juga mohon maaf sekiranya selama ini apa yang disampaikan sama ada PLC atau mesyuarat ada yang kurang lah. Okey, sama-sama lah kita bantu-membantu untuk melaksanakan ataupun membangunkan ASK ini di negeri Sabah ya, agar sama-sama setaraf dengan subjek lain, bukan saja mentang-mentang ASK ini bukan merupakan subjek wajib ya, tetapi ICT itu sebenarnya amatlah diperlukan untuk masa hadapan ya. Jadi kitalah penggerak ya, kitalah yang akan memainkan peranan sebagai guru ICT untuk meng-ICT-kan murid-murid kita ya, walaupun kalau kita tengok murid-murid lebih canggih daripada kita, telefon pun Apple. Okey, tapi hakikatnya kita sebagai guru, mereka murid itu sentiasa akan patuh kepada kita. So mohon yang menangkap gambar kemarin tu untuk tangkap semula, kerana kamera saya ini hanya ada 9 orang saja, walaupun saya sudah klik view grid tu kasih besar, tapi sikit saja masuk. Jadi mohon kerjasama. Jadi sekian dari saya, akhir sekali sekian, terima kasih, jumpa lagi di sesi yang akan datang. So mari kita bergambar. Okey, sebelum terlupa juga ya, makluman untuk kita punya sistem analisis soalan itu, macam tidak ada pertambahan, macam sudah tepu di sana, mohon kalau boleh aktifkan semula ya. Cikgu Terry, terima kasih atas kerjasama selama ini. Mohon juga kalau ada guru-guru panel yang saya telah lantik tu, mohon verify ya soalan-soalan, ada yang belum di-verify, yang semua tu macam Cikgu Terry yang buat semua sudah. Ada lagi beberapa 3 orang guru tu ya, mohon kerjasama supaya soalan itu boleh diguna pakai, kan Cikgu Terry? Okay, Ya, jadi betul. buka kamera lah ya, kita bergambar. Siapa yang tangkap nih? Please. Okey, saya boleh ambil. Tapi Macam ada yang belum buka semua kan? ya. Macam saya nampak Cikgu Sadat tu memandu tu. Hati-hati Cikgu. Okey, ready? Assalamualaikum, selamat petang dan Okey. salam sejahtera. 1, 2. Kita ingin dilaporkan bahawa program bagi Gugur Okey, Laut terima tahun kasih semua. 2022 Jabatan ni banyak program, so memang bising lah. Okey, thank you semua. Jumpa lagi. Ya. Sehubungan dengan ini